Ndanena kale kunena kuti lero ndikhala kamba zinthu folo. Ndikufuna kuti ndifotokoze zinthu ziwiri zitatu zomwe ena ake mmakhala nazo mtima, ena amatitukwanira nazo, ena sagona nazo tulo. Ndiye ndimafuna ndizifotokoze popeza anthu ena ntchito yawo ndikuononga moyo wa munthu, kuti akaona kuti wakuti akuona ngati kuti akafika apo kungomuononga basi. Yetu ndiye ndikamva zinthu folo nchichewa zinayi. Choyamba ndikamba chimene ndinasiyira kuimba nyimbo zauzimu za chalichi, chifukwa pali kuimba nyimbo zauzimu ndi pali kuimba nyimbo za chalichi. Pa nyimbo zonse pa dziko lapansi zauzimu, every music is spiritual, zimangotengera kuti mzimu wake ndiuti. Ndiye ndifotokoze kunena kuti ndikamba zimenezo kuti ndinasiyiranji kuimba gospel music. Chachiwiri, funso limene limavuta anthu kwambiri ndilikuona kuti kodi ndi Shepherd Bushiri munasiyana bwanji, chifukwa chani, munaona chani, anakuthamangitsani, anakupengetsani? Ndiyankha mafunso ngati amenewo. China ndikambapo ndalemba ndithu pa kuyambirirako amene simunaone. Ndalemba kale maagenda muwerenge kuti pa live ene patipangatako zinthu zotani. Kenako ndiyankha mafunso anu. Ndiye nditha kupempha kuti kwa amene mufuna ndiyankhe mafunso anu aja munthu amalemba ndithu makomentsimo mafunso amenewo, ine ndizayankha. Ndikapeza mpata sindingayankhe mafunso anu onse, koma ndiyayika pamodzi ndikuyankha funso lililonse bwinobwino kuti aliyense zinkomere. Ndiye ayitaneni anthu amene amakhala ndi mafunso onse aja amakhala ndi nkhwizi komanso kukonda kukamba za anzawo. Mwayitane amve nawo, mwina adzasiya kufunsa mafunso opepera, mwina adzasiya kufunsa zinthu zopanda pake. Ayitaneni amati amwiza life coach, ayi amene ajanso abwere, mwina ndi anzeru kwambiri, ndi nzeru zawo zinachuluka kwambiri zamba kusefukira zomagwira mkabudula. Ndiye nawonse mwina talankhule kuti akuti chani kwenikweni. Eya, ndinayiwolanso chinthu chimodzi. Ndiyankha zimene anthu amandifunsa kwambiri kuti kodi milomo inapanga zotani, inapanga bwanji choncho, kodi ndimo wawu. Wena amanena kuti mwachipongwe ati ndi kachasu, pomwe kachasu sinamwepo. Ndiye pajatu ukatchuka umanena kuti ulimbe nazo, koma ena afe sitinatchuka chifukwa timafuna kutchuka. Tinatchuka chifukwa chikuti zimene timapangazo zinali zomveka ndi anthu. Ena amatchuka chifukwa chikuti akakamiza kuti atatchuka, atadziwika, zopanda pake, zopanda ntchito, zaziza ndizene. Ndiye tifotokoza zinthu ngati zimenezozo. Ayitaneni kumeneko, ayitaneni tiye tione kuti nkhani ikuyenda bwanji. Kodi ku gospel music kwabwinobwino kapena kwaula? Tikambirana zonsezo panopa. Ndipo ndiyankha mafunso kuchoka kwa gospel artist omwewo, kuchoka kwa ena amene ali nane mawu. Ndiyankha zonsezo tsiku lakwana lilolo. Ndi sindikuopa kuti wina wake paja amanena kuti mukakamba chaka cha 2025 tikhala kumangitsana. Eyayi, timangitsane. Sinanga mumathamangira kukamangitsa anzanu omwe inu milandu yanu mukanika kukayankha. Lilolo ndifotokoza.
komanso ichi si chamba, ndi embassy wabwinobwino kusiyana ndi zamba zija masula iwowo kumasula mubisalira nkumalephera kuti anene kuti ndi masula chamba, koma nkumasula chamba. Kuli maloya amasula chamba, kuli madokotala ophunzira bwinobwino amasula chamba, alipo ambirimbiri tikwadziwa. Koma nkhani sinayambiketu apa paticheza, ndipo tikambirana timvana, ngakhalebe ena samva, ena ndokanikatu. Alipo ambirimbiri anthu okanika kwambiri, okanika olotapanga chinthu chabwino motani sangakuyamikire, olozita kuyendera motani sangavomereze. Anakuyika mmagalasi mawomo, anakuyika mkabokosi kuti awa adzayenda apa kwathera yapo sazadutsa apo. Alipo anthu otero, and ambiriso ndi opemphera for that matter. Lerolo ndikung'alula basi, kukamba kunena chilichonse mmene chilili. Nthawi yakwana kodi tiyambepo? Paja tinanena kuti tiyamba 10 o'clock Malawian time, kunoko ikuonetsa kuti yatsala 14 minutes kuti ikuone 10 o'clock Malawian time. Ndiye kaya tiyambe tifotokoze kapena tiyadikirane bawo, chifukwa ndi nthawi ikukwana pompano. Chifukwa zimene takambelero sindizazibwerenzanso, chifukwa ena ake mmene ndinenera pamo titangochula ma agenda kuti ndikamba za chimene ndinasira gospel, zimene ndinaona ku gospel, chimene ndinachokera kwa Bushiri, ndi zomwe zinachitika nthawi imene tadutsa. Zonse tizikamba chifukwa kuli bwino kufotokoza chilungamo anthu achimvo choka pakamwa pako, nkusiyana kuti adzingouzana kukambirana nkumapanga ma accusations nkumanena zawo zimene akuganiza iwo. Pomwe chilungamo chilipo era, pomwe moyo wanga sindikhala wawina ndimakhala wanga, sindikakamiza kutchuka ayi ulo pang'ono. Ena atchuka chifukwa chokuti ndinatchukitsa ndine, ena atchuka chifukwa nkandipempha ikaniko ndikanyimbo kanga pa wairesipo, koma sindinakakamizepo kudziwika. Aliyense amadziwa chinthu chabwino, amadziwa kuti awo kuimba kwa amatha, awo samatha, awo ngokakamiza, awo chifukwa chokuti ndalama ndi za mkazi uja adadzilenga kuita kwake mkaziyo dzikumpota mmimba pano milandu tu. Awo kuimba gospel kwawo ko akuyimba chifukwa chakuti alibe china chimene angapange pa dziko lapansi, ndi amapita kwa sing'anga nkukatenga kamankhwala kuti akafika pa stage monga mawana na Isaac kuti adzibangula kukhapira kamphatso kawoko adzibangula, anthu adziwa akonda akati show ili kuno kuwayitana, akati kuno kuwayitana dzimankhwala. Ndere timasuka bwinobwino tikambirana. Nauzeni ine ndi ng'aluliro popcorn wanga ndatengeratu,
kukhala ngati ni movie night lero. Idzikhala ngati filimu koma zili zenizeni. Kanthawi kauchedwa atu. Moto wayaka kalekale mu mtimamo mpaka na upwe. Ayi ndithu. And 9 minutes remaining. Ndiyamba exactly 10 o'clock. Kufotokoza chilichonse mchimake ndichika mchimake. Chilichonse chimodzi. Ndikudziwa kuti azibusa ena sazikonda ziyapweteka. Ena afuna atatseka mipingo yawo. Ena afunitsitsa ndithu arandiregera ku court. Nkukanditsekera nkuwapatsa polisi, majaji ndalama, manyumba. Basitu. Ati uyu ali nchani. Tithana naye. Akalankhula chilungamo tithana naye. Ndiye moyo wathu wa ku Malawi itu. Ukalankhula chilungamo chilichonse athana nawo. Ndalama kulankhula. Akuti nthawi mukunenayo bando mukuiganizira kuno kulibe bando tu. Na bando ameneyo timalipira pa mwezi. Ndi tapitani mukaguleko ka wifi mukasiye pa nyumbapo zoti mudzigwiritsa ntchito makampani kuti akuba ndalama akapanga profit ku Malawi ndi kuti apanga chi profit 500%. Koma kugula bando ya 1 week kupeza kuti even 2 days sikuta. Ndiye munalemberanji kuti ndi 1 week. Pomwe mukudziwa kuti ya 1 week yo 2 days itakuta. Timaberedwa kuera koma sitikamba kali konse ya Malawi. Nkumangoti ine nimagwiritsa ntchito 09, ine nimagwiritsa ntchito 08. Ikatibwere kampani yaikulu kandi Vodafone kandi chani ku Malawi kuitsekereza. Tidzingowaberabe Malawi. Basi. Bando yeniyeni ya foni siyenera kuti adzikulipiritsa munthu. Pafupi Amalawi timagwiritsa ntchito ndalama zambiri kugula bando kuti dziona zinthu zimene ziwiri kadziko lapansi. Koma pogula bando ija tiulemeretsa chikampani china chake ndiye na akuluakulu kuti kuseri kunso adzikanyengana athu. Tindalama tomweto mukulipira bando apa adzilandira mamiliyoni kuseriku akatenga mwana wanu uja kupita naye pina pake. Mwana sikuti sabweretsa nkhuku ku nyumbako ayi. Ayi nsama kamwetsa kachibwenzi kakang'ono kena kake. Basi tu. Iyayi tamva kuti milomoyo tiyankha kuti milomo china chika nchani. Musavutike mafunso onse tikuyankhani lero. Aka katatu tike mukena. Tsopano Mike Malawi ndikanguti ndakugulira bando pano mwana wakwathu. Ndiye kuti zonse apa zisiye kuonekatu. Ndiye ndigulira bando aliyense. Takapezeni bando ngati mukufuna kuti musazafunsenso mafunso.
chifukwa 5 minutes tikuyamba. Tsopano zili mumtima mu zambirimbiri, koma lero ndanatikamba zokhazo basi zitatu plus chotsiriza ndiyankha mafunso anu. Akuti kodi Mesa munayambitsa mpingo wanu mutachoka kwa Bushiri? Akulu ndikuyankhani. Ati olezera yayi pa live yathuyi. Live ndi yanu yanga. Ayi ndithu ngati mukudana ni mowa pepani ndithu. Pitani mukagule kumbucha mdzikamwera kunyumba. Ati kuoneka ngati Faith Musa. Iyayi. Faith Musa akuoneka ngati ine. Efi ndo jovu kaya. Akuti I'm living a frustrated life. Mwene, you don't live a frustrated life in England. Chonde pepani mai. I'm not living a frustrated life. Pepani mai. Funso lanu londe labodza. Kandi comment kandi funso ndilabodza. Kulibe frustrated life. Ndinu amene mapangisa munthu asakambe chimene afuna anene. Frustrated in what way? Frustrated in what way? Ndikusowa chani? Ndiwonjezere amene ndikumwa ndi Jack Daniels. Asitu. Kamwa kochipa nkamene ndikumwa. Ndati ya kachaso wake utiyo. Unandi unapo ndikumwa kachaso. Opepera kwambiri wachitsiru cha munthu. Akatiratu. Akuti tirani wina mwing'alule. Iya isindu kambiratu mowa. Glasi iyi ndiye siri matiraso ambiri yayi. Kodi mowa to omwera pa ndalama sumwa mwakuti kodi baya ndalama zake zitata yaji. Ati ndalama za bala zitata yaji ayi. Kumwa mowa poti ufuna utira mwako. Suri mowa usokoneza ntchito yako. Ayi ndithu. Tatsala ndi 2 minutes kuti 10 o'clock ikwane. I think apati yambepo. Ni mafuna achina inuyo. Akuti meja wani lidolo. Tu. Ndidolo kopcha. Koma udolo wake nduti. Sidi kunena za meja wani lero yayi. No. Amelo ya ndidolo ndipo amata kwambiri. Musiye na amene pambali nkhani si yake yayi. Nkhani ndiye kuti ine tinapanga bwanji kukathekera kuwafikira amene kuja nkuchokako. Nditachoka zinaenda bwanji kuti mumve. Ati koma milomo milomo yake imene iyi ndikulankhulatu ndili moyo ngati ndafa. Yeah, masekanzi so koma amene ndikuwafunira kaka koma ndikukanika kuti ndisute ifa ni nyumba. Mwina ena ake avomereze kuti mkuluyi wanena kuti amamamuwa komanso amasuta kanundu sasuta champa
sama kachaso. Alright, nthawi yakwana macheza tapanga tiye ndifotokozerane kuti bwino nkhani zija. Choyamba, kodi ndi chifukwa chiyani chimene ndinalengeza kana mwina ndalengeza kachiteni wala kachi20 I don't know kuti ndasiya gospel. Ndimakumbukira nditatusa album ya Monga Mufunira ndinanena kuti iyi ndi album yanga yotsiriza. Koma nthawi imene yatusana ndimvetsetse chifukwa mu mzimu mwangamo ndimadziwa kuti ponena kuti Monga Mufunira ndamaliza zimene ndimafuna kumuuza Mulungu. Ndanena zonsezi zimene mmandituma ndanena zakuti zimene zimayenda mu mtima mwanga koma apa Ambuye mupange chimene mukufuna inuyo. Chifukwa ndapanga chofuna chawo, ndapanga chofuna cha mbusa uyo, ndapanga chofuna cha uyo, zonse zakanika. Ndiyeno panopa mupange chimene mukufuna ndi inuyo, ineyo ndidzingotsatira. Ndipo kwa amene amandziwa Mulungu kwenikweni atakumvetsetsa kuti ukafika point yonena kuti mupange chimene mukufuna inuyo Mulungu, imakhala point yowawitsa chifukwa chakuti amakuyendetsa njira zimene sunayendepo, umaoneka chitsiru pakati pa anthu, umaoneka ngati wapenga. Amene amalidziwa Baibulo, mfumu Nebukadneza anamponya ku nkhalango akuti iwe ukaphunzire khalidwe, iweyo wena ukakhala kwakuti. Mfumu Davide anamponya mudzenje, anayenda zinthu zolakwika zokha zosaoneka bwinobwino kumati kuti awawali awa anayitana kuti akapange zimenezi. Ifeyo ineyo personally Mulungu ananditana kale ndikuyamba kumapanga zoyimba nyimbo, kuyimba nyimbo sindikafuna chifukwa ku school kwathu pa Praise Secondary School amene timamudziwa kuti amayimba nyimbo nditi Wonge Muhango ali ku America ndi George Nkandawire. Ndamene amatiti tikamata kuimba Zenzo Matoga ndamene amayimba, ife tikapita kangopanga karapu kathu apo ndi apo kutulukamo zokuti mwaine muli choyimba sindinkadziwa. Ndiye ndabwera ku FM 101 Power. FM 101 Power inali kuti ndi station imene inatenga anthu ochoka ku England, inatenga anthu ochoka Jamaica, inatenga anthu ochoka kwakuti nkuwabweretsa ku Malawi ndikuyamba kupanga wireless. Itamba wireless manager, one of the DJs nali naye. Nabwera nali pakati pa anthu apart from Mr. Patrick Nkwatira, Kodi Sangala, DJ Gwins, DJ Aku Malawi, DJ Eel, Penelope Kakobwe, and a number of people that were there time imeneyo ochepa nali Malawi. Ambiri amatenga maprogram anali akunjaja. Anabwera chikhalidwe chimene chijajo, Rastafarism, chikhalidwe china ndi china cha partying, timapeza kuti ku Legends amene munali ana nthawi imeneja imene ili Shantemba ya Blantyre ija, it was called Legends. Timakasewera kumene ku DJ 101 akafika pamalo nalotera kudziwa kuti phwando layambika. Even mwene wake wa club kaya ndi Crossroads kaya ndi chani amanena kuti kati wabwera DJ 101 amakusiyira DJ amakusuntha kweka, iwe umabwera patipo pene pa iye atabwera mdzapangizako. Ndiye ndikunena kuti from that background nazapezeka ndili kakasi sopano mwana wa munthu. Banja la kwathu ndi banja lopemphera kopsa, kuyambira mayanga anthu akwathu ndi anthu odziwa Mulungu. Takula mu CCAP, takula chonchija ndinali mphunzitsi wa Sunday school ntakwanisa zaka 14. Ndimaphunzitsa class ya catechumen amene akuidziwa ndi class ya ubatizo at the age of 14 years. Ndinapanga zimenezo, moyo umasintha, nthawi imasuntha. Ndakula ndapita secondary school, ndamaliza, ndachoka ku Pwezi, ndabwera ndinakumaliza secondary school. Ndachoka Pwezi kubwera pa Vipya secondary school. Vipya ndinalosokoneza pang'ono. Kusokoneza kwanga sikunali kuti kufuntha. Kusokoneza kwanga ndiko kuti chilungamo chimandipweteka. Pala anthu ena akakauza chilungamo chimapweteka. Ngakhala ali mphunzitsi kaya ndi ndani, ndende ananditumiza boarding ya government. Nthawi imeneyo pa mpando wa kuli UDF. UDF kunali Mr. Green Wampunena anali governor wa UDF ku Mpoto. Nde tasamukira choka Blantyre ndi bambo anga 1994 kwa amene simusa kudziwa amene mnamsana badwe ena nondevu sana yambe tinabwera ku Nzuzu. So ina ku Nzuzu ndinabwera ndili form 1. Nde a Green Wampunena kuti mwana yu ndi chani amuchotsa kwa okay chabwino bwanji ndikamuyike ku school ya Boma ku Chirumba Secondary School. School yoti inalibe magetsi, inalibe magetsi, inali kutali kumudzi kwathu kwenikweni kumusi kuti sinafikeko.
naphunzira kumene kuja ndakumana ndi anzanga amene ali anzanga mpaka na tsiku la lero ambiri. Naphunzira moyo, naudziwa moyo, kuchoka pamene paja nabwera mu Mzuzu nkudzabwerenza form 4 pa Vipya Secondary School. Ndinalemba mayeso a form 4, ndinayamba DJing ku Mzuzu Hotel. Mapanga amene ndaji na Tadeo Banda amene akundziwa Tide Chipanza cha Mulilongwe, my brother amene aja tinayamba DJing yathu kumene kuja. Kumakhala kumene kuja kumapasirwa ka 5000 kajani ili ndalama atu. We lived our life like that. Then 101 inanditana ma interviews. Nabwera ku FM 101 Blantyre kuzagwira ntchito. Nayamba ine tsiku limodzi ine Ephraim Nyirenda, Nicole Masauli, Deja tinayamba limodzi, and nakhala kumene ku 101 after sometime I left 101. Ndikukakhala ndimakhala nthawi imene kumanja. Then kanthawi kadutsa tsiku linake ndili pa kudya pamene ndinakumana ndi Mulungu nthawi imene. And chikumbutima chinandipeza kana ndilankhula motani koma ndinanyamuka ndikubwerera ku nyumba ndimapita kuti ndikamwe mwa wanga bwino ukacheza ndi anthu. Nanyamuka kupita kumene kuja. Ndapita kumene kuja ndi pamene ndinapita nkukayamba I think a week later or 2 weeks later anatsekula CFC radio. Ndinakapezeka ndili ku CFC radio because one of the friends amene anali 101 ndi amene ali manager at that time. And zinatipezeka kuti ine ndikupemphera ku Assemblies of God ndimangopita ku chalichi kuja kumakakhala ndi abusa akumanga kukhoma chalichi chankolokosa Assemblies ine kumakhoma nawo nkuoneka kape ndithu chifukwa choti ndimafuna nditandziwa Mulungu ndi utani. Kumakhoma ndithu kumapanga chani zonse zimene amafuna abusa ndimapanga. Akavala nanti kumene kuja nkupita nkukagwira ntchito yawo kumapanga pa radio paja. Ndiye kumene kuja kupeza kuti ndakumana ndi mtsikana kupeza kuti zinthu zalakwika tapatsana mwana. Tsoka lili apo mwana yankukhalanso kuti anali mwana wa busa. Basi ma newspaper anamba kulemba zinthu ndifuna ndifotokoze kuyambira kumeneko. Kulemba zinthu yayi anachita zakuti mu studio anatere kuyesesa kuti nkhanija iwonongeke. Ine kufika point yokuti ndinali mwana, I was only 20 years old. And amene akudziwa munthu wamuna 20 years old si wankulu. Mkazi amapanga develop mwachangu, amakula mwachangu. Wamuna it takes time kuti pang'ono kuti nzeru zibweremo kana kwadziwa upangiri wa zinthu zatani zavuta. Ndikuthamangira kwambiri kwayambirirako chifukwa ndikufuna ndifike pa mfundo yokuti kuti ndafika bwanji pofika noti gospel music ndinaisiya. Sono zinachitika zimene zija timalembedwa ife daily. Kulembedwa ma newspaper kunali ka Sunday Times, kunali nthawi imene ja Idris Nasa, reporter wabwino kwambiri, it was very good. Koma nthawi zonse was writing negative about me. Apparently nthawi ina tinapezana tili pamuwa pakamba anakayilimba nkhani ija. Salute you Idris, you are a very good reporter man. Etu nthawi yonseyo ndadutsa zonse zija, kudutsa zonse zija tayendamo. Nthawi yonseyo ufuna Mulungu munthu. Nthawi yonseyo mtima wako kuti ndikumfuna Mulunguyo. Ndiye munjiramo. Chokha Kavale amati kukuitana ndovi living waters mwana iwe mwakuti zinthu zikuyenda bwanji. Chifukwa cha gift kapena ndinene kuti mphaso imene nali mwa ine. Ndinapangidwa connect ndi anthu kuti sine imene akumana nawo. Nde kunapezeka kuti zinthu zinafika povuta. Ndinane napo kwa ena amene akudziwa kuti nditatusa albamu yoyamba ya mmene munali nyimbo yoti maso ake Yesu ali pampheta amvetsera mapemphero athu ali pano. Nditatusa albamu manager inali albamu yanga yoyamba ndimakumbukira it wasn't my plan kuti ndipite ku studio kuti ndiyambe kuimba. Koma Bwana Elton Kazembe atatsekula Rem Studios timangocheza atabwera ku studio kuja kubweretsa nyimbo za Nyamata amene apanga rekodi as a DJ ndra achachanda ndikajambuleko nyimbo tinakajambula nyimbo imeneja akuti yaya kulo nyimbo ndi yabwino. Basi tinapanga kupitirizabe nkupanga albamu. Ntchito yatheka tatulutsa albamu tatchukano munyaso tsopano ife tali ya DJ tatchukanso ndi izinso. Koma zinali zabwino. Basi tu kumapitirira masiku.
ndikukhala chonchija anthu kumakunena iyayi uyo anapereka mwana kwa abusa anatere kukhala zaka nkudzati yayi kuti bwanji mwina kwa Khristu ineyo ambuye ndikumfuna ndipo ndikufuna nditachita zolondola kodi bwanji izi tinalakwitsazi tikonze ndi mwanayu tipange banja tipange ukwati ndikupanga ukwati ukwati nkutheka koma nkukhala ngati kuti munthu unakwatira ndi mpingo wonse ngati kuti kukwatira mkazi mmodzi ngati wakwatira ndi mpingo wonse ndiye kuti chimene kuti apanga iweyo adzikuuza chichita. I celebrate aliyense amene apanga zimenezo nthawi imeneyo. Inu mungamve bwanji atakuwuzani kuti mbusa resident pastor wapa malopo ndikukuwuzani straight up kuti akulu banja lakanika twili sikuti kapena ineyo mwalako kwambiri kapena ineyo ndoyipa koma banja ali palibe chifukwa ti makolowo sakufunani basi ine oho kodi chabwino ambuye nkuira kuuzidwa pakamwa ine nkuti ayi zikomo ndamva zina zinachitika mnjiramo komano ndikufuna ndibwereno tsopano sanga ndimayimba gospel kuchokera background manager now gospel yanga amene anaimvetsetsa anali mapemphero okhaokha ndimanena mapemphero okhaokha kwa mulungu sini makamba za munthu sini makamba za njoya ni makamba mapemphero every song yanga inali pemphero because gospel music yanga was not addressed to the people, it was addressed to God. Mulungu ndi amene anali chimene ndimayimbira then mamuimbira nkumamuuza zimene ndikuganiza kumamuuza zimene zili mu mtima mwanga ndiye nthawi zina mulungu amwe amakuuza kuti nena chakuti koma ukasankha kuyenda njira ya mulungu ukasankha kuyenda njira yachoonadi uyembekezere kuti palibe atakukonde ukadzapeza munthu amene aliyense akunkonda udzamudabwe ndiye kuti pali china chake chimene amalakwitsa chimene chimasangalatsa anthuwo amene akuyenda mchoonadi nobody can love nobody can like palibe angakonde nde ndalowa ku gospel music bwino ndalowa kumene kuja. I remember launch yanga yoyamba inali pa Mount Social Hotel and Mount Social inali yodula nthawi imeneyo and kunabwera ma gospel artist ambiri Ethio Kamando Banda Wycliffe Chimwendo ndani every top artist Adams Family ndani onse anandipanga support. I was a young boy koma ndalama ndinalandira ku show imene ija kuchoka kwa amene amayendetsa show yo sina dutse 100,000 itadzadza the whole hall yokuti kwa munthu amene akulandira 1.1 million in that time which was 2002 inali ndalama yambiri sina landira zimenezo yeah ndikuona kuti zimene zikuchitika I was like ine chimene ndabwerera ndambuye kept on moving koma nkonda mulungu umachita zimene mulungu akufuna kugwa kudzuka ndiye moyo wa tsiku ndi tsiku kupitabe usatopa ndiye moyo wa tsiku ndi tsiku amatero. Tsopano pamene nditalowa mu gospel industry ndazindikira kuti kodi za ambuye zili ndi mpikisano. Ndikukumbukira wina wake akuti mwiza ka the life coach ndimutchulenso panopa chifukwa chokuti anandikosola posatokosola analowa kulakwika ndipo anandilowa kummero anandilowa kotsatchulika akuti sindinapange monetize music career yanga. You don't monetize the gospel nchimene simmamvetsa anthu kuti pali oyimba ena ifeyo timangoyimbira kuti mulungu tikunkonda timangoyimba kuti titumikire moyo wa munthu wina wake timangoyimba not because tikufuna dipo. We just want to live one day at a time. Chakudya cha lero chipezeke, renti ipezeke, koma mpingo umafuna uyiweyo udzibwera udzitumikira timphatso tako tichadzitumikira udzilandira cha 10 kwa wanthu udzilenga zopereka mbusa aziyendera chigalimoto chabwino mbusa azikhala nyumba yabwino adzidya bwino pomwe membala akavutika mpingo sioneka.
kodi ndalama zija zimabwera kwa Mulungu nzambusa kapena nza Mulungu? Chifukwa chinakakhala kuti nza Mulungu bwezi muzisunga pena pake ambuye akudzifuna akagwiritse ntchito, koma chifukwa chokuti zimabwera ku chalichi timadziwa kuti chalichi imafunika ulipira marenti, magetsi, chakuti mbusa adzidya bwino, adziyebe chigalimoto chopuma, adzithira perfume wabwino, akabwera akati hello I bless you akadutsa mazoti koma perfume amene wanditumikira kale ola asanatipempherere wanditumikira. Eyetu. Now, because of that background, ndikuuze ni motere. Waimba muntu, waimba, watopa. Ndiye, kanthawi kangapo, I remember, kangapo, nazituluka. Ngati izi ndazisiya. Amabwera zibusa ena kundithandiza, Pastor Esa Banda kundika apa, awakutabwera, trying to, Pastor Zaka Walala for Word Alive, nima tokoza, and I thank Pastor Esa Banda. That's a true man of God. Ndani ya Pastor Zaka Walala, Blanta Word Alive, yes. Vision yokongola kwambiri. Thank you very much. Pastor Kusinyala, I thank you very much. Kuti moyo natero. Koma tsopano. Umadzakhala naona kuti anawa ajeja. Ngati nzingokhalira chonchi, nkumatira ambuye apereka chakudya ana ajejane. Then chifukwa chake ine nali oyimba komanso kumagwira ntchito. Koma kuntchito kugwirako ndi kuchalichi, ukugwira pa wireless ndalama kulandira 17,000 kwacha. Imene rent simakwana. Ndiyetu ndimene kukhalira anthu ambiri amene mukuwaona amayimba gospel, kaya amayimba kuchalichi kuja anyamula zing'wenyeng'wenye. Chifukwa chake pano machalichi ozindikira amakangotenga choledzera china chake bora chaimba gitala kwalira yaitana anthu basi. Nkuwalipira kandalama kauko. Pomwe iya praise team abwera adzaimba pano, praise team abwera ali ndi mabanja, ali ndi zofuna zawo, ngati simuwalipira praise team sabwera. Chifukwa chake akabwera amangolumana nkumajanajana nkumapanga zibwenzi mu praise team. Chifukwa chikuti alibe chochita china, ali ndi nkhawa achoka nazo m'manyumba muja, sanaje zinthu zavuta basi. Mbusa watira perfume fa watitira akumuza uimba nde muti mumafuna 20,000 pa Sunday yonse. Kodi kuno kwasema kwatumikira iweyo bwanji si utumikira kumango khala osalandira ndalama. Iwe si kutumikira. Iye akupanga jana, atumikira akupanga jana. Ndi anthu amene akulimbitsa Chikristu ndi Akristo omwewa. Koma popcorn iwe undipweteketsa. Timwere bwa. Anthu akulimbitsa Chikristu ndi Akristo. Anthu amene akukanikitsa anthu kalwa kumwamba ndi Akristo. Anthu amene akutseka khomo la kumwamba ndi Akristo. Akutseka khomo la mpingo ndi Akristo. Chifukwa chokuti Chikristu pano pachinafika pokuti tsekulani makhomo, anthu alowe, tsekani, tiayike mkatimo, tiauze zochita. Osati zimene afuna Mulungu. Zochita za ine mbusa, zochita za mpingo wanga, mpingo wanga CCP umafuna easy. Mwapereka mimba inuyo pansi discipline. Mwana wabadwa tikamone mwana mphaso. Kodi mimba inali ya chimo, mwana atabadwa ndi ndalitso. Zoyokera kuti mena mapatsana mimba inali chimo tsopano. Achimwa apanga chigololo. Chabwino, mimba ili kuno, discipline kakhale uko, mimba ayo sichofunika nchalichi muno, usagwire chilichonse cha mpingo, nchodetsedwa. Kenako mwana badane yeluluti ndalitsa ndimbatize zopusa. Stupid. Evil. Hypocritical. Ndiye mawerenga makomenti anu ndari mafunso ena ndiziyankha kompano koma kumaliza. Ndinene ichi nditakhala ku gospel kuja ndiyeno mpamene zikwati zakuvuta zakuti skando imene wapanga iwe kaya unapezeka kuti unakamwa pena pake zinthu zinakuvuta wabalalika wakamwa kamuwa oyamba kwapereka nkhani kunyuza makhala gospel artist. Ndikunena izi chifukwa chokuti ma reporter ine ndinali wa media, ine ndinali mu seko ya ma reporters ena.
ena amafuna kuti achukire pa ine, it's okay. Ndi ntchito ya atolankhani. Koma wina akanazandiuza kuti koma kudziwa kuti nkhani zimene zimalembedwa ku news amapereka ndi ma gospel artist anzako ine okay. Nkhani yake kuti tichotsane pamwamba ine ndifike apo ndidutse uyu. Kodi mumaona ngati George Nkandawire anamwalira kufa? George anamwalira asanafe. Imfa ya George sanachitike, George anaphedwa asanafe. Anaphedwa chifukwa chikuti anaweruzidwa ndi anthu opemphera amene amaganiza kuti ndi amene angamsunge mu nthawi yovuta. Anayamba kuphedwa ali moyo. Anayamba kuphedwa ali moyo malemu George Nkandawire. And that is one example ya munthu amene who was so talented, so gifted, amene watukula kuthandiza mautumiki anthu angapo. Anthu kumasangalala zaimbe kuno, bwera kuno, chifukwa chokuti akufuna mphatso yake. Koma akangofuti munthu uja wafika pa zothodwa, wathodwa ali mchipululu, aliyense kuntuluka. Onse kuntuluka. Basi mzanga uja namba kulowa pansi. I remember ndinamuyendera kupita ku Mchinji until he moved to Lusaka. Anaka moyo wake ali ku Lusaka. Koma ndimanena kuchoka pasi pa mtima because he was my elder. Komanso anali munthu mmodzi amene I don't think kuli ma voice okoma komanso aluso ngati amalemu George Nkandawire. Koma tinamutaya chonchicha. Kungontaya kungomponya poyera atatumikira anthu kwa nthawi itali. Ndi mpingo tumene. Dustin kapita ndi mzanga wa mtima. One of the people amene nayenso chifukwa chokuti anavala mkanjo wa mpingo. Luso lake loimba sungalipange kumpea ndi anthu ambiri dziko la Malawi. That's a lie. Ni munthu oti ndi voice. Ina akubwera ndimakumbukira one of the shows likupanga pa Kamuzu nursing ya kulilongwe KCN. Is it called KCN? I don't know. Kuchipata ya chikulu cha Lilongwe kuli nursing kumbali kuja. Tinadzapanga concert kumene kuja Dustin kanali tsiku lamba kumana. We have been friends kucheza after some time over and over the phone ali ku maiko akunja. That's another talent imene ku gospel anakanika kuti ipange contain. Anakanika kuipanga nesha. Anakanika kuitipulira. Anakanika kuitirira. Anakanika kusamalira. Chifukwa chimene mpingo umafuna ndi talent raw ichoke ibwere mpingo muja. Aigwiritse ntchito ikatha ngati toilet paper tissue. Aiponyere toilet nkupanga flash. Ndi mipingo zimene mapanga kumala. Aipange flash idzipita. Uyu wateka adzipita. Abwere wina. Kwatuluka poka chala. Iwe khala apa. Sakumva kaimba show ina ili yonse uko. Iwe ndo imba nchali chimuno. Kwabwera Simplest Bless. Naye ni. Ameneyu. Naye sokuzangu panga china chili yonse. Kuntuluka pompo. So. Mwajidule. Ku gospel music kuloimba magay wina nditsutse lone. Endi maitana machechi umwe mmati kukhala gay ndi chimo. Maitana imba over and over. Ali chechi yakuti, ali show yakuti, mwavina kumeneko, mwasangalala. Ngati mati nchimo, ndemo ipapa. Nditsutse tu. Nditsutse. Mu gospel music mu Malawi kulibe gay. Aliko magay. Nkhani ndiyo chepa. Chimo la wina audila chuluka kwambiri kuposa lawo. Abusa akumenya mkazi wawo kunyumba mpaka magazi. Mpingo nkumadziwa. Kama Mulungu nkukalalikira chikondi chake chiti. Chakumfuno kwako.
zopusa eti ndikuti ku gospel komweko kula azimayi okulali pabanja koma chifukwa cha nyimbo tawoto amadumpha apitapo akatola kandalama apo akatukula ndisakunamizeni pamene nali gospel music mbuyo palibe angatinamize kuti at the rate imene gospel music imachitikira basi mzimayi kwagula kanyumba kamanga kanyumba kwagula galimoto nayo chepa chani ayi mkazi wanuyo kaya ndi gospel artist ali nzibwenzi kumene amayendako anomanisali muli bwanji chimene ndikuyamba nchakuti kunaula ndio kufika munthu ngati ineyo kunena kuti izi sinazituluka sikuti no I'm frustrated I'm not frustrated ine ngatapita kundidziwa I live a very normal life ndimakhala moyo umene ndikufunanso kaya leroli ndilibe ndalama ndikakhala pa pabu ku Malawi ndikakhala ndi anzanga akuti akanimwetsa ndilibe ndapangapo zimenezo kaya kufika pamalo ase ndikuimbira fa ase ndikufuna ndimwe moyo lerolo ndimwetsa ndilibe ndalama userebu mmandichula ine sinakalepo za userebu I don't even want to be a celebrity kuyambira kale sinimafuna amene akudziwa moyo wanga kulipa ndikakhale pa chibuku ndikamwe moyo kaya ndi 500,000 ntumbamo ngati ndikufuna chibuku ndikamwe simple ndiye kusiya gospel music chinalipangitsa njani munadzifunsapo chifukwa chimene Lawi amapemphera Lawi anali personal assistant wa prophet wina wake koma sanazitchulepo gospel artist koma pomwe akayimba gospel iweyo upemphera umayivomera akayimba kankhuku amenyere umayivomera pomwe amene amadzitchula gospel artist kuti ayimbe kankhuku munena kuti si basi kukondera awo akhale oyera akhale ngero kwambiri koma awo tiyamvera titati tipite ku M1 Center Point amene mmakalowa ma gospel shows ku Shefa mmakalowa ma gospel shows ndino mwenu mmakalaso ku M1 Center Point. I remember the late Lucius Banda. Lucius za gospel anali blanzo chito. Lucius anali wa mpingo wa church. Obadula mu mpingo amakamba za Mulungu nthawi zonse. Komanso amayimba zochitika dziko lapansi and dziko la Malawi the code is secular. Koma kotsirizira gospel aramba kufuna ma numbers, aramba kufuna zilabera za ma views, numbers, followers, whatever. Anamba kumatenga Lucius Banda. Bile Kaunda. Skefa Zaimbeko. These people started in the secular machulaija. Nkukapeza ndalama zawo kumeneko. Akula kusekira kuja. Mukufuna abwere ku gospel kuti mukudzane nawo mapewa. Anthu adziti nawonso ali pa level itiyo. It's all a matter of numbers. Numbers in the bank account, numbers on social media, ndi zimene amafuna anthu. Tikupitiriracho. Namadingo akusiya akunena kuti yes wa gospel music ndimakumbukira nthawi imeneyo I was nali pa Wales, I think nali ku MBC radio too. Namadingo taimba ulimodzi. Namadingo is one of the best artists amene ndaona akupanga blossom ndiwaona apart from Lulu, anthu amene I give respect kakwera nkhani ya vocal projection, arrangement, and their dynamics ya music. It's unmatched. Ndiyaikulu wambiri, and it's very beautiful. Koma atatulutsa pamuyamba inali ya gospel nkati mtendere. Anazindikira china chake. Kuna kuti njira iyi ndikuyendayi. Sinzapangaso chilichonse chooneka dziko lapansi. Chifukwa chokuti awawo andika mkabokosi kuti ndidzimba gospel, ine ndikakhala kuti ndimayimba gospel. Ndiye kuti ndipanga zimene akufuna osati zimene Mulungu akufuna chifukwa chimene Mulungu akufuna simuchidziwa ino.
zimene iwo akufuna, ampingo akufuna, aneba awo akufuna, aja amayamba kupemphera usiku wonse kulongolola pachani pakomboni paja akufuna, ndikhale chimene iwo akufuna. Analengeza kuyamba anthu ananena uyu mwakuti pano simukunena ba tuli simukumavina nawo inu achali chini tuli umasenga doko tuli mukuvina nawo tuli kumuyamikiranso kumuombera mmanja pomwe tsiku lija mungati anagwa okugwa ujatu mumamvera tuli mole mukumvera moletu inu palibe dziko lapansi zokuti gospel music ulibe gospel music. Even in the Bible sananenepo zokuti nyimbo zauzimu zauzimu. Chifukwa chake Solomon anamika m'Bible omwe amalemba nyimbo zachikondi. Akawerenga buku la Solomon, nyimbo ya Solomon, chikondi chokha chikondi china chonse ungawerengere ndi ana omwe. Koma munthu akaimba nyimbo zachikondi ayi wachimwa wayamba zachisembwere. Koma mukatseka chitseko chanu kuchipinda kuja. Koma apa ndeti pange chikondi. Simpanga inoyo. Chikondi yongo chionetsera mukatseka chitseko. Tiyambe kumalula. Tiyambe kukamba tsopano. Chifukwa tu inali introduction. Ndekusiya kwanga kwa gospel music kunali pa zifukwa zingapo. Choyamba inasanduka business imene koyamba sili mapanga choncho. Amene akukumbukira ma gospel artist akalekale. Amene akukumbukira tikamakaimba show ya munthu timakampanga support tonse. Kaya ulandira kandalama kochepa it didn't matter. Bola tsiku limene lolo ndilanzako chinali ngati chipere ganyo. Amene anayamba kuzisokoneza zinthu zindi anapano amene anabweretsa monetization into the gospel industry. Koyambirira amene anasintha kuchoka kuti ichoke kukhala gospel ministry kubwera nkusanduka gospel industry ndamene alapitsanso. Because they brought money into the whole aspect, the whole thing ya gospel. Nkuyibweretsa kuyika mauti ichichi ndi chinthu chopangira ndalama. So the moment utumiki wako waupanga kuti ndi chinthu chopangira ndalama, udziwe kuti uponda pamitu pa anthu ena, ufuna anthu ena zisawendere, ufuna upondereze wakuti, ufuna ine ndioneke, pamene pakubwera kuti ine ndipajana kugwera satana pachi. Nkhale wabwino kuposawo. Zindendere kuposawo. Tsopano munthu sungamathamange liwiro limodzi nkumanena kuti sunchira nsanje nzako amene mulimbana naye. Gospel music is supposed to be a ministry towards God and God alone. Ngati mupikisana, ulendo kumwamba sapikisana, ndowayika, kakhomoko nkupapatiza, kanjirako nkukotakota, ndeti maiwala tipokotakotapo amathandauza kuti wina agwa apa, zimvuta, wina zimvuta pakuti, tiye tikukane, titere, zinatha, kulibe. Pano kumpingo, ndi amene akupereka chakhumi chachikulu ndi ndani? Kaya wanyenga mwana mchali chimo, wampereka mimba kwa mwana wina mchali chimo, kaya wapanga zakuti, koma ngati akumanga mpingo wa Mulungu chali chichichi. Ameneyo, tampatsani udindo dikoni. Mpatsani udindo akhale dikoni amene. Ndi chimene chavuta mipingo imene imayenera kuti panopa ikhale ngati yayikulu, kuyambira Calvary, kuyambira Living Waters, zavuta zimene zizi chifukwa chakuti chimene amafuna nchokuti mkuluyo amabweretsa mamiliyoni. Wachimwa msayikambe nkhani itere uchipinda. Itere imathera kumweko. Ndekuli yena kuti amasiya mkazi mchali chimomwemo, ndikukakwatira mwana wina wa youth mchali chimomwemo. Abusa ngoti chete. Zochitika mchali chimuno. Yetu. Ndathokoza ndi ngongole yanu ya pabala sindikana ndi mamamowa. Ndi ngongole imene ndidzapereka tsiku limene ndidzabwere ku Malawi. Yetu. So ndikuwuzani. Zonsezi zimachitika mu gospel music. Azikazi akuziyeresa mu gospel music iwa.
Kuti kamwana kakayera from nowhere kayera kanene pakatani banja lata mwapanga makuti iwe siwa kwati tsalasiye yomweyi chavula ndi chani. Koma afuna adzikangobwereza mbuyo adzibwereza mbuyo adzaona mabwana adzapasati ma contract adzipangati mamiliyoni adzikamanga manyumba zazi. Choma kuimbaso chosaoneka awimba chani awadi imene mwampatsa munthu ya amaimba chani oimba chani ye. Kuti lero nditchule anthu amene ali ku gospel industry sinanga mlaisandusa industry chifukwa ifena tulukamo. Chifukwa gospel music is not supposed to be an industry, it's supposed to be a ministry. Ikuena kukhala ministry utumiki. Mukangolowetsa mu monetization in the gospel ndizija mumona Kirk Franklin amapanga vimbuza ku America uko pa stage yodi ngatafuna kugwa ari kuvina mulungu wake kuti ndepa chatimatengera za kumeneko. I can clearly and explicitly and soberly with my drink watatu soberly panopet soberly say I think gospel ya a Seventh Day Adventist gospel yawe ijende gospel music mmene zimamvekera je akatulikaso kana iwala kuti ayambe kumbu yoko ni abe gospel salimbana nazo akuimba chigulu chawo bwino akupanga chani pamene gospel inabwera kuti this is a gospel superstar pana bwerera satana amene pachi. You cannot be in the gospel and become a superstar. It doesn't work. Which superstar? Zifukwa zimene ndinanena kuti ndasiya gospel ndi zimenezo mwina mwatu wa mkatimo. China nchakuti kuimba gospel uko sikumapindula. Usapindula kwake nkokuti enafe mukuti monetization mukuti chani tinalibe mutumu. Tinali ndi kuti ndinene chimene mulungu akufuna ndinkonde mulungu opanda malire tikwere phiri tikapemphere tapempherera auje zawo zayendere. Now that's a ministry of a missionary Christian. Munthu amene afuna asinthe miyoyo yanzake ndiye Chikristu, and that's gospel music. Osati iyayi lero ndikufuna ndibwere tabwera ndikuchoka kwanga iyayi ndipatse 1.5 million chabwino aimene ine 1.5 yo even show yanga ndawonongako mwina 3 million 1.5 ndi half ya mtengo wonse wa show ndende kupatse ninu mwini wake ndikamachoka ku show ndichoka ndi 50,000 it's okay. Koma ndikufuna uthenga utapita ayi ndithu simbwera simpanga. Now that's business, it's not ministry. It's not ministry, it's business. Simply business. Ndiye bwanji kungosiya za gospel ozo muwasiya praise team azimba ku church. Bwanji kungosiya za gospel music kumakaimba mabwalo kuti anthu alipire pa khomo ine mdzika ngoimba ku church. No wonder I love that young man Paul Kachala. No wonder I love Pastor Zaki awera live. Anauza oimba onse amu church mawo David Kalilani ndiye na onse awera live. Kunena kuti sindikufuna mdzika oneka mashow majani ngati mukufuna kupanga gospel concert mdzimanga pa church pano tikupanga ni support nkulipira ife kuti muzikuendereni. Chifukwa anaona kuti ku gospel uko kwaola. Ukayamba kusaka ndalama kutsata ndalama moyo wako wa uzimu umathera kompo. Oh mudikira funda number 2. Kuni funda number 2 ndi chani? Oh jomwe nachokera kwa prophet. Okay. All right. Imene ikubwera. Ndikambe pa gospel pasina ngaina aka kunena kuti ndikufotokoza kuti foti ndalemera natane
ine sinalemere tu, ine ndili ndalama, sinalemere ndili ndalama basi. Ndalama zimene ndinazozo nzothandiza abale anga, ndalama ndili nazo nzothandiza wina wake zikamvuta, ndalama ndili nazo ine nzoziona ndekha kuti kodi ndimwa kawiske kajini wala kabrande nzanga ndikugwirira ntchito. Sinakagulitse golide wina wa munthu wina wake nkumbera, sinnanamizira ndili migodi, sinnapheana m'mimba mwa munthu, sinnakanyengera zikazi za wina wake kuti ndipeze chuma mpingo wanga ukwere. Ayi, sinnapangepo. Nimagwira ntchito thukuta nkhugwa, ndikulandira kaka kachepeko kamandipala. Chabwino, tsopano kusiya gospel kuja kunali kumene koko. Nazindikira kuti kuli bwino ndiyimbe chothandiza wina wake kunjako. I should talk about kodi anthu munthu tivotera bwanji, president wa dziko la Malawi tivotera bwanji, because nobody knows. Pepani ningokhota pang'ono kumene kuko palibe amadziwa kuti kodi ndikamavotera president sankhe chani. It's either wakwathu, it's either munthu ni mankonda amatisangalatsa, it's either ndotchuka. We don't vote for ideologies, we don't vote for ideals, we don't vote for values, we don't vote for zinthu zofunikira ngati zimene zozo zimene ndikunena kuti zikulakwitsa zinthu zambiri. Now gospel music ija nasiya nanena koyamba nanena kachiwiri nanena kateni, ndi ena akamabwera pa page panga koma apita sambo nyimbo yakuti ija inatitsitsimutsa kodi mudasiya zimene ziti, kodi mudagwa yandinagwa kaya ndi mulimbana nani chani nagwa sindili mgulu mwanu, ndinamdziwa Mulungu njira ina. Amene ali kumwamba sapanga zimene mupanga inu, amene ali kumwamba saweruza ngati zimene weruza iwe. No, uyu si Mulungu amene mandziwa ine. Mulungu ni mandziwa ineyo, ndi wachifundo wachikondi oweruza kopsa, ndipo akaweruza iyeyo chilango yake ndachionapo. Ndakagona mphiri la Sochi, ndakagona mchalichali vingota zinyuma nkhunda, ndilibe pokhala pogona. Ndiye ntatchuka ntatulutsa aba moyambirira. Ndinanzanga chuluka the whole blantyre. Koma ndinakana kugona kunyumba kwa munthu chifandi kumba pamawa. Mpingo wina wake utandithamangitsa chifukwa chokuti ndachimwitsa mwana wa busa wina wake. Usowa pogwira. Ndakagona mphiri kwa wiki imodzi. Mmene matha wiki imene mpene kunabwera nyimbo yatachiloka chaka china ndili papiri. Ndio wina dziri sopemphera amene nyamango namizira nyimbo inabwera ndili papiri ndakayitulutsa mukumvera mpaka lero. Over 20 years plus. Sumapemphera mango namizira ambuye. Yes, chabwino. Ino opemphera ndinuyo. Ife manamizira. Koma panopa chili chonse pambalambanda. The gospel music nasiya kuyimba nyimbo ya Mulungu, it doesn't mean ndikufuna ine musisimuke. I want God to be happy. I want God to be happy with me. Ndikalakwitsa ni mamuza ambuye ndalakwitsa chonde khululukireni konzeni. Si udindo wako onunduza kuti apo twalakwitsa. Iwe ndani kuti kwandiuzira apo walakwitsa. All right, that aside. Number 2. Ndinachoka chifukwa chani kwa Bushiri. Hello, mulipo palibe? Kata. Mulipo? Nkani ndimene yo tikulowa fundo number 2. Kodi ndinachoka bwanji kwa Shepherd Bushiri.
Aya. Watatu. Tengezereso whisky huyu. Alright. Kodi ndinachoka chifukwa chani kwa Bushiri komanso ndinayamba bwanji. I remember chaka chimenecho was it 2010. Tsiku loyamba kumana ndi Bushiri tinakumana ku Blantyre pa Delamere House. Mulipo palibe. Tinakumana pa Delamere House. Tsiku limenelo amayendera galimoto ina yake and ine pokhala munthu wokuti ndakulira za chalichizo ndinali ine gospel kazako kaya ndindani kaya timapanga ma advert mwamba nthawi imeneyo Zodiac kulibe inkatchedwa kuti tiyakalulu multimedia. Gospel kazako amapanga ma advert a Chingerezi, ine amapanga chichewa, ine amapanga Chingerezi chizungu. Ndamaliza panga ma advert yake tutsetsereka namuona nkuluja nakampatsa moni kuyamba kucheza pene paja. Iya ndikupita ku Zimbabwe mwakuti kumatilankhulane ndikabwera ndipatsa nambala tinamba kulankhulana ino khala munthu wa wireless namuza mukupanga plan izo I think ndikakhalemo ndiyana ndikadi mu TV department yake. Nthawi imene tikuna nayo sikuti anali ndalama zambiri. Nthawi tikwambayo ndiyo kuti ngakhale zikuchuka nkhani kuti ayi apanga zakuti kunzuzu kuli ana awiri zonsezo zikuchuka nthawi imeneja ine ndinadzika kumbali kuti ayi akuluwa tigwire ntchito limodzi komanso ndimafuna ntchito. Ene nthawi imene ndimakhala pa Malinga Moyo ku Blantyre pa Malinga Moyo ndinapanga renti chigrocery chosaoneka bwino nyumba inali momo kuseri ndimakhala and I started grocery kanga kakang'ono kumaikamo katundu and I was living my life. Quiet life. Very quiet life. Thandizo banja langa. Sometimes I would walk kupita town kuyangana ma advert kupanga ma advert kulandira ku ka 200,000 kulandira ka bwanji bas life was going on. Nde that time ndoti ku chali chikukavale ku CFC radio andicho tsanchito. Ndiye ndikusaka ntchito ndikupemphera kuchoka kumene kuja iyo janandipatsa ntchito napita ku Lilongwe. Ndapeza nyumba ku Lilongwe ngakhale even maperekedwe a rent ya nyumba amavuta anthu amationa kuti zinthu zikuyenda chifukwa choti timavala masuti osati masewera. Masuti enawo timatenga pa ngongole koma tidzioneka bwino. Akulu akuyenda ndi munthu wankulu kwambiri adzioneka bwino. Now in the same nave tili pomwepo ndikambepo zonena kuti anthu inu mmakonda kupita ma church ama prophet nzabwino kwambiri kuti udzidziwa zinsinsi zina zake koma kuti zinsinsizo mmadziwa kuti zimachokera kuti zamoyo wano amadzidziwa bwanji. Kodi m'Bible muja munamva mtumiki prophet aliyense akunena chilichonse cha moyo wako wa munthu kumangokuuza kumati khalani pa line ndikuuzeni chimene Mulungu akunena aliyense kumamuuza Mulungu basi kumangomulankhula non stop. Kodi Mose atapita pa phiri la Sinai pa Sinai paja kodi anakhalako nthawi yayitali bwanji kuti Mulungu ampase malamulo 10 ndi malamulo enaja masiku angati anthu nkutopa
pansi pa phiri paja nkudzipangira chimulungu chawo cha ng'ombe nkuyamba kuchipembedza chifukwa chokuti mulungu salankhula sangamakuza kuti uyu pano patamuze dzulo anagona pakuti awadyedza kuti zakuti wavala panti wofira lero wapanga chakuti ndi mulungu amene tandiuzani ndi mulungu wanji umaona mkabudula mwako nkumati wavala zakuti olo mulungu ameneyo ali na ulemu pa munthuyo izo zili apo. Tsopano ndakhala kumene kuja ndagwira ntchito tapita ku South Africa, and I remember trip ya ku South Africa tinapita anthu awiri. Ine sinali kuyambirira kupanga mpingo umene uja, anali kwa anthu ena ake, koma chifukwa chakuti ndimafunikira mu ntchito imeneyo yopanga TV yo, tinapita ku South Africa. Anasikasaina diru zinatheka. Ndinamba kumapita ku South Africa, kumapita wiki yo kubwera kutani, koma munthu amene ali ndi nzeru suma ngoyenda opanda maziko. Zinandipatsa mantha chifukwa chokuti kuyenda opanda maziko ndidzabwerera opanda kanthu, ndipo ndi zimene zinachitika. Kuchoka kutsanzika bwinobwino ndikuchokako, ayi ndachoka opanda chifukwa chilichonse choyambana. Nachoka nkubwera ku 18 nyumba inali yokuti yakhalanso osalipidwa renti for some time. Ainaka nyumba anakhumudwa ndi kupemphera kwathu chifukwa sikunapindulire. I tried kuti yapatsa ndalama zinavuta. At the end of the day ndimakumbukira ndinanena mawu otsiriza anga kunena kuti ine ndatuluka, ndipo iwo abushira ananena kuti koma kupita chinake chikavuta, you're still mmene amanena maprofeti muja, you're still my son. Ndati ine si mwana wanu mumtima wangamo, ine ndi mwana wa Mulungu. Ndipo I will never be a son to any pastor, I will never be a son to anybody. Only my father. Now, paja ananena kuti chaka cha 2025 kulibe kunyengererana, tidzingomangisana. Sindikamba izi chifukwa chokuti ndili kutali, no, kumalawi ndi kwathu every year. Kumabwera kumalawi every year. This year ndibweranso. I'm saying all this situ ndifuna ndimusokonezere life yake munthu na wake kapena kumuonongera mbiri. Ayi, ndikukamba every fact mene ilili fact yawo. Ndikuchoka kumeneko kunayambika nkhani ayi amene uja wapengetsedwa, amene atampengetsa ena kumene kusangalala atampengetsa. The one thing is mene amachita maprofetiwa ukachoka chalichi wawo ndikukupanga discredit, kukuonongera mbiri kuti anthu asakhulupirire zimene utanene. And it's happening over and over again kwa anthu ambirimbiri. Pala atsikana ena okuti agonedwa ndi maprofeti mokakamizidwa, koma ena apatsidwa mzimimba achotsa, koma amakanika kuti alankhule chifukwa chokuti social media, ma Facebook omwewa, ma WhatsApp, majani, ma ChatGPT, mamatijani, Telegram, zonse social medias, kwachiluka anthu oyamikira kuchita bwino kwa munthu, osayamikira chilungamo chimene munthu ali nacho. At the end of the day, kuti ntsikana atuluke pano kuti ineso anandinyenga, palibe atankwatire. Ineso anandipanga zakuti palibe atankhulupirire.
chifukwa choti anthu amakhala amphamvu kwambiri, mphamvu zawo zimakhala kuti it's connected to boma, it's connected to ndalama zitali zoti kugula munthu sizingakhale vuto. Nde pali chinsinsi chimodzi cha munthu wa ndalama kwambiri, udziwe kuti amakhala ndi zigawenga all the time. Aliyense amene ali ndalama pamakhala zigawenga zina zake zimene zimadya ku ndalama munjira yokuti kukhala ngati kuti akumupanga support munthu uja, akumuteteza. Kuti upite pa media place like this one, if you go on live media, if you go on social media and talk about that person, what happens, kumatulukira tingumbi, tinchenche ndi tinjuchi todza kulumaluma, kuyenda pamoyo wako, kusokoneza, kukutulutsira ti zinthu zimene unalakwitsa nthawi yake, kuti dziko lisakuone ngati munthu wanzeru, kapena pena pake wapenga misala ngati Alan Zedi Mtata, stuff like that. Bas amakuonongera mbiri ja, kusokonezera zinthu zambiri. At the end of the day umangokhala chete. Nde kuti ana atsikana sindachula maina awo, siku linake ndidzafuna kutchula, komano ndikadzatchula ndidzakhala ndadzithemba ndiloya. Koma mwachidule kuli ana atsikana amene apangidwa zipongwe ndi maprofeti kunjako, apangidwa zinthu, apangidwa promises zinthu, apatsidwa zinthu, apatsidwa manyumba, apatsidwa chani, kuti akhale chete. Basi kuti akhale chete. Koma cheteyo ndi wabwino pomwe munthu akudyeka mkati, munthu akuvutika. Endi Amalawi tili ndi uchitsiru omangoyamikira zinthu zopusa. Uchitsiru umene uli kundale, uchitsiru umene uli kumpingo, ndi uchitsiru oyamikira zinthu zopusa. Kuyamikira chuma, kuyamikira ndalama. Ngakhale abusa kuchalichi safunsa kuti kodi ndalama imene ukudzapereka cha 10, ukudzapereka kunoyi, ukugula chimanga kwagulira anthu, ukuwapatsa anthu mablanketi, wayitenga kuti safunsa, amangochilandira, ina akuyika pathumba, ina ikuoneka ngati yagwira ntchito. Zoti ndalama yachokera mu Satana alibe nazo ntchito, koma amayidalitsa, akuti kudalitsa usatana uja kuti pachoke satanacho zioneke za uzimuzimu zopusa. Chifukwa munthu kukaba ubanki lero nkubweretsa ndalama kuchalichi, chalichi silimukanira, chifukwa chalichi makonda ndalama. Ndiye mwachidule kwa Bushiri sinachoka chifukwa zifukwa zambiri, ndinachoka chifukwa chimodzi. Ndinaona kuti Mulungu kulibe. Basi ndinaona kuti kuli ulosi, ndinaona kuti kuli kuombeza, kuti adziwe chifukwa chimene chimachitika nchakuti kukuuza zinthu zimene iwe umapanga sindiye kuti Mulungu alipo. Chifukwa ngakhale Mose atatenga ndodo yake kuponya pansi mnyumba ya Farao, kunatuluka ena awombedza, anaponyaso ndodo zawo pansi ndikutulutsa njoka. Koma chinapangitsa kuti njoka ya Mose ioneke ngati njoka ya nzeru, chinali chakuti inameza usariona. Mose inameza njoka zina zonse zija, mpene ubigi wa chauta unaonekera. Koma tisangoona Mose, tionenso kuti awawa anakwanitsa bwanji kupanga njoka imene Mose anakwanitsa kuipanga pamaso pa anthu ndi dzina la Mulungu. Ndiye kuti alipo enanso atakupanga zomwezo zimene Mulungu akupanga. Ndiye pano chachuluka nchakuti ambiri Bible lija kulitsegula, ngakhale sing'anga nyumba yako makhala Bible, ngakhale kayenda Illuminati kumakhala Bible amakhala nalo, ngakhale
amizikiti amasunga Bible, ngakhale achalichi amasunga Qur'ani, chifukwa chokuti onse amafuna aphunzire kuti anzathuwo amaganiza zotani, amachita zotani, amakhulupirira zotani kuti tilimbane nawo. Koma ulendo upita kumwamba si mpikisano. Ngati uli mpikisano, ndi mpikisano ulimbana ndiwe mwini kuti ndichite bwino kuposa dzulo, ndichite bwino kuposa dzana. I should do better in my life. I should do better. I did this wrong, I did that wrong, but today let me do something better. Bas. Ndiye natulukako. Ndiye ndinayamba kushanga ndala mulilongo, kumamuwa, kutani, kumasuka. Uli mkwiyo nthawi imeneyo. Nthawi imeneyo unali mkwiyo. Kuoneka pa bala yose madaba kuti awa adzatani pano. Panopa kumasuka kumene kumasuka pano nkokuti yawo ndi awa sadabwe kuti kodi nkuluyi amasuka motere mutani chifukwa chiyani. Chifukwa chokuti sikuti wantaya Ambuye, koma wandziwa Ambuye. Ndipo walidziwa dziko, ndipo wadziwa munthu, ndipo wadziwa mpingo. Chifukwa chake ulendo wopita kumwamba uli wayekha. Wayekha. Mulungu anakanda kuti ampingo wa 7 nonse bwerani apa. Bwezi lophweka. Abusa langa kuti uyu amakhulupirika, uyu. Zinakatangira munthu. Koma ananena kuti one by one. Zosangalatsa gululi, zosangalatsa mpingo, zosangalatsa gulu kulibe. Alense mlandu wake. Ndiye akuti munthu janapenga. Anamba kutulutsa tinkhani timeneto social media anthu ena ake in diaspora. Iye atachoka obushira anapengitsidwa. Kapena anapenga. Nthawi imeneyo nkuti moyo wanga uli palo, uli powawa. Chifukwa ukamapanga zisankho moyo, ukamapanga zisankho zako, be very careful. Chifukwa chisankho ukamachipanga kumakhala backlash. Tikamati backlash kunena kuti ndikanena chilungamo chakuti kukhalabe zina zake zindipweteka. Chifukwa nanenso ndili mkati momwemo anthu andipweteka nawo. Omwe kaya uli innocent, they don't care. Nde in the same vein ndikambepo pa nkhani ya milandu ya Prophet Bushiri Major 1. Ndinalemba nthawi nake mbuyo pa Facebook una kuti I think every vendetta, every anger, everything I had towards Nkuluja ndinaichotsa. Ndinamtenga kati Malawi zanga kuti ayakulu ku South Africa hapo. Sikuti akamupha, sikuti kumupha kosa sungachitike, kumano sikuti akufuna akamupha, afuna akayankhe milandu. Akayankhe milandu. Mlandu oyamba oyendetsa ndalama za dziko molakwika. Mlandu wachiwiri ngati ndikukhulupirira kunali mlandu ogwiririra vana chipere. Ndeni mafuna ndinene kuti ngati izi zili zoona, chifukwa choti akungopangidwa, akungoganiziridwa. Kodi chavuta ndi chani kuti munthu angonyamuka akayankhe milandu? Kodi pwedo kugona ndi mwana wang'ono ndiye kuchita kuthamangira kwa mgwira, pomwe ena akunena kuti mkulu yanapanga zomwezo zikukanika pati kuti akayankhe mlandu wake? Zikukanika pati? Tidzikonderana chifukwa chokuti wina ali ndalama kwambiri, wina alibe. Ndimakonda Bushiri ngati munthu, and I love him. Ndamangidwa apo kangapo. Nditi nkhani tating'ono kwambiri, tochepa. Koma sindinalowe m'manyuzi. I think chifukwa chisomo cha Mulungu. Sindinalowe, sindatani, chifukwa Ambuye amandikonda. Koma no, at the end of the day ningonena kuti I wish mlandu wa Bushiri utata. I wish titadziwa kuti munthu uja alibe mlandu. Ndipo akakhala upanda mlandu, akhala masuka kuyenda dziko lina lililonse, dziko lapansi.
panopa kukanika kuyenda kungochoka m'Malawi chifukwa kudzora kangolowa dziko lina agwidwa atengedwa. Koma kunako kwathu ku Malawi wapangidwa protect ndi boma, wapangidwa protect with the judicial structure and which apparently is questionable. It's very questionable. Kuna kuti munthu wapangidwa protect with all this. Kodi akumpanga protect in what perspective? Akuona chani choti amupange protect? Atatowa masuka wakayankha milandu ija kubwera kwa anthuni palibe chimene nalakwa andive zosalakwa dziko limamva. Koma poti ku Malawi milandu imathera mchikuta, milandu ya munthu wodziwika wa ndalama sipitirira chifukwa ndife osauka ku Malawi. Kusauka kwathu kuli m'maganizo osati m'matumba. Wena ali ndalama zochuluka zokuti atha kugula lilongo yonse, koma ndalamazo kochokera sana nene kuti zidachokera kuti, adadzipeza bwanji, adachita motani, mapepa lake ali kuti, misonkho yake ili kuti. Koma pokuti yayi bige Malawi kunachuluka bige, inu ndi bige, inu ndi bwana makwana ka 500 yaka eko ka 20,000 yaka eko apa iwe manga nyumba apa zikatero bige ena kupwetekeka, ena alira mitima, nkhanza, upandu, ufiti, usawi, wickedness. Chabwino ndimalize ndi mafunso anu. So let me check kwa amene anadifunsa mafunso. Funso wayamba. Sindapeza mafunso onse kufuwa kuli makomenti ambiri and some of you ningo yankha mafunso amene ndi amupireka anthu ena apa. Makhala ndi zeru tu anthu, muli ndi zeru osati masewera. Thank you for your questions. Thank you for watching this live post yanga. Sindikuonda zimenezi koma no ndilonda kanzo ndipange chonchi. Kodi milomo yanu yo bwanji? Milomo yanga inayamba kupanga zimenezi ndi zaka 27. Pakapanga chilonda chilichonse kumutu kwanga kumilomoku kaya kunsana. I have zipyera ngati zimenezi. Apa pamapanga ali ndi dzina lake azungu, ntenda amene pigmentation ya skin. Zinachitika zimenezo for some time now. Kuli mankhwala ake nakafuna kuti ndikudana ndi maonekedwe anga nakasintha kupanga zimenezo koma I did not want, chifukwa ndi chimene Mulungu analola pa moyo wanga. Otherwise I'm okay and I'm alive and I'm enjoying my life. Mulungu ndi wabwino. Alright, Jaja be praised. Wina kunena kuti kodi Bushiri ndi waona kapena wa fake. Ineyo ndilibe that right yokuti ndimuweruze munthu chifukwa nanenso ndimaweruzidwa muzambiri. Prophet Bushiri ndinakhulupirira from the first day and I still believe zambiri zimene amachita. Ngakhale kuti timasemphana ziwiri zitatu in the same manner nanenera kuyambirira kuna kuti when you monetize kapena ukaipanga utumiki ukaupanga kuti uyike ndalama in the utumikiwo udzipezeramo ndalama uzipanga motani, it becomes a problem. Komanso ukakhala munthu olemera kwambiri, no matter how kuti chuma chako nachipeza motani, it doesn't matter. Komano anthu amakanika kulankhula, amakanika kulangiza. So even if Prophet Bushiri today atati walakwitsa chinthu, munthu amene angapite kukandzudzula amene ndi kuti adana naye wake onse zimene zinachitika ndi ine,
udzudzula mudana and which is my privilege ena amene amabwera ndi kulemera kukhala ndi ndalama zambiri kuti umagontha nkhutu, you can't listen to other people. Otherwise, Prophet Bushiri is a very good man, good in the sense that ali ndi mtima wabwino, koma ngati munthu wina aliyense amalakwitsa, like everybody else amalakwitsa. So we are all prone to faults and mistakes, and nasangalala ntaona program yawo pa Zodiac unena kuti inenso ndinapanga mistake. I loved that, and that was very sincere, and that is the way Christianity is supposed to be. A repentant spirit, kuvomereza pamene uli, yeah, and bravo to him for that. Fonsolina gospel ndasiya ndithu, ndasiya kutchedwa gospel artist. Sikuti sindingaimbe zokomera Mulungu, sindingaimbe za Mulungu. I can do that. Ndimayimbabe, and I compose music every day. Oimba ena ndapangira nyimbo ndina mbiri ku Malawi and some in Zambia, wina kunkuno ku England. I've done that. Komano panopa concentration yanga ili ku global perspective. Kunena kuti with my reggae music ndipange address my issues, geopolitical issues, geoeconomic issues, Africa, in to be precise, Africa, kuti ndipange ndilankhule zinthu zimene sizikuyenda bwino in Africa, Malawi, Zambia, Zimbabwe, South Africa, and all that. At the end of the day, ndineme just inasinthe, sinapengepo, ndalakwitsapo, ndasokonezapo. I have my beautiful family, Mulungu anandidalitsa, I'm doing my own thing, and ndimathokoza Ambuye with all this. And kwa amene akunena kuti ndalakwitsa, akunena kuti ndasiya gospel, simukudziwa chimene chimachitika mu moyo wa munthu. Ukamachita chinthu cholondola, palibe amachiyamikira, palibe amakupanga encourage, kupamene kupanga appreciate. The moment anthu ampingo amadzilankhula, it's only ukalakwitsa chinthu. So ukalakwitsa chinthu, they talk. Kana kumpaka na munthu matopa magonja. I haven't given up my faith in the Lord Jesus Christ. I am doing reggae music at the moment, and it's zuenda bwino kwambiri. Zuenda bwino. Koma zokuti ndikhale pansi ndikulemba nyimbo and call it a gospel album. My album even ya reggae, muli nyimbo zina za uzimu ndinanena, zomwe ena ake kuna kwake kandiyami kozi chani kafichi kabodza kandi kumathandere and or whatever, I don't know what that was. Ananena kuti ndikunena ndidzimba nyimbo za mizimu. Za uzimu, spiritual music. Spiritual music can be zakuchalichi, spiritual music can be meditation music, spiritual music can be anything. Every music is spiritual. Nyimbo zonse ndi za uzimu. Kaya uzimu wake ndi wonyasa ndi za uzimu. Kaya uzimu wake ndi wabwino ndi za uzimu. Every kind of music is spiritual. But don't call music gospel music if there's no good news in that. If there is no good news in your music, then it's not gospel. Can I be specific? Ngati mulibe utenga wabwino okuzana ndi Yesu. If there's no good music about the Christ, Jesus Christ, then it's not gospel. It's entertainment. Let's call it what it is. Let's not call a fork a spade. Let's not call a screwdriver a knife. Ndimene zilili. Chabu inakula amene sinanke funso lake tipangaso live imene probably siku lake likubwera pakatipa. Koma otherwise ineyo I'm metaphor. Metaphor kutanthauza kuti osati metaphor imene mumvera, but a metaphor. Chininga azitcha choncho. Muchichewa ndi chininga. Kuti ndikunena ichi koma ndikutanthauza chakuti ndithu moyo wanga. Kundiwerenga, kundionera m'magalasi sinzakwanitsa. Koma kukhala chete nkumvetsetsa chimene chili pansi pa chiliyonse chimene ndikupanga, nyimbo zimene ndikupanga, you'll find the truth. I am the biggest artist in reggae music at the moment in Africa, and I will be that in the whole world very soon. Big up, yes I am. Good day.